Khulumkha joto rangchakni takhuk tei bukhuksongrokno, Jorani Kok TV habanokni phaisingtwi norokno ani paiphlaiya khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Ang tini kisisa kok twiwi norok bai nukjakmani hinkhe, norok puilani video ni intro o no nugwi mankha na. Tiprasarok Nondonogoro mwkhwtwng thaikwthwng phalwi tongmani, phiyaba achomsa notice sara, kok sara, notification sara, phiyaba khoroksa wansa kuriya. O Tiprasa mwkhwtwng thaikwthwng phal tongmani o thaio thangwi bibinno o Tiprasarokno daga chopa khlaimani, bupre sopre khlaimani o mangpili norok swrai swrai khe nukkhwna. Phiyaba obo lai thangnaini patimung patimasi. Obono twino ang tini kisisa norok bai kok thaisa thainwi kokno twi kok chelainai. Naidi rangchakni takhuk tei bukhuksong. Chini Tiprasarok tini waisaya, miya waisaya, bosor le bosorno chini Tiprasarok a jaga ya khe ba tei alka jagao omo hai khe chini Tiprasarok tini sak nangjakya khlaijak phaio. Jaga jaga ba bui rohorjago, jaga jaga ba totra sep rohorjago, jaga jaga hinkhe ba riphirik rohorjago, omo hai kwbangmano chini Tiprasarok boya khe bo, boya khe bo tini manjak lai tongmani. Omo hai bipoto kwlalai tongmani abo tini waisaya. Obo sara dinno omo hai chwng manjak phaimani tei khlaijak phaimani abo chwng chini mokol bwskango chwng swrai swraino nugwi tongo. Oboni bagwino ang tini sana muchungo, jephru chini bororok omo hai khe buini bosongni bororok bai sikiri sokro khlaijak phuru, daga choba khlaijak phuru, bujak phuru, lama kasujak phuru, phiyaba o election ganao vote sanairok, "Chwngno vote ridi, chwngno vote ridi," hinwi a vote sanairok, a borok kotorrok o jora khai biyang kwmai thangbai. Obo se ang khai tini swngnani muchungo a vote sanairokno. Vote jokhon te jora phaikha hinkhe, phiyaba para amchaio phaiwi khorano phano vote sansinai, mokol kanano phano vote ridi hinsinai, bwrwichwk bura kutul maya latha thuk thuk sung tongnai, bono bo vote sansinai, "Chwngno vote ridi. Ha, chwngno vote ridi." Phiyaba o "Chwngno vote ridi" hinwi sanairok, omo hai Tiprasarok aswk town-o bibinno khlaijak tongmani, mwkhwtwng phaltani-o tini buini bosongni bororok bai tini omo hai khe khlaijak tongmani, phiyaba aphuru khe mokol nukya de a vote sanairok? Aphuru khe Facebook rok, Instagram rok, YouTube rok khulogwi naiya de? Ang abo se belai kheno swngnani muchungo. Oboni bagwino rangchakni takhuk tei bukhuksong, chini Tiprasarok kwbangmano tini omo hai khlaijak phaio. Sudu omo hai mwkhwtwng phalphuru simiya, baksa bwrwi bwsarok town rogo riphrikjago, rape khaijago, ha, chwlarok hinkhe ba lama kasui bujago. Omo hai kwbangmano wngwi phaikha chini thangnai bosorogo kwbangmano gothijak. Phiyaba a jorao jokhon te Tiprasarok satokjago, Tiprasarok buini bosongrok bai oreya oreya hinjago, sikiri sokro khaijago, phiyaba aphuru hinkhe chini parao kaui vote sanairok, o borok kotor chini Tiprasarok, ophuru khai chup, aphuru khai Borok Facebook bo khulok glak, Instagram bo khulok glak, YouTube bo khulok glak. Ha, borok khulok kha hinkhe se nuknai bwle Tiprasa rok iko omo hai khlaijak tongkha, omo hai riphrikjak tongkha ba bujak tongkha hinwi borok sai manani. Borokni aphuru khai mobile ba switch off wngnai tei borok aphuru khai jemon tam hinai o siyalok jokhon tei horo khai kau kau wngo, salo khai hakor bisingo thangkhe hap tongma hai, thik obo haino vote jora phaikha hinkhe vote sanlaio, siyal hai hulok laio. Chwngno se ridi, ayang ta thangdi, chwngno se ridi. Chwng se lama rinai, twi rinai, current rinai, ha, bata rinai, ha, omo hai khe vote sanlaio. Phiyaba tini Nondon Nogoro o Tiprasa rok NCC rok bai tini dugan utput khlaijak tongmani, lathi usta pok pok rijak tongmani, manwi khwnwi sarjak tongmani, phiyaba o vote sanai, baksa baksa vote sanai rok tini thangwi, thangwi, thangwi kunu kok thaisa da sakana? Ha? Kunu kok thaisa da sakana? Oboni bagwino ang vote sanai rok bo belai kheno uanajago. Vote phuru simino sampai phaikha hinkhai para para phaiwi mic kotor kotor twilaiwi police logi o tubui, oh, akhini aphuru khai microphone romwi, ano ridi, ang mwtwi rinai, buphang kai rinai, thalik kai rinai, andros bagan rinai, komol rinai, gunda bangnai, khitai nok tang rinai, omo hai kwbangma lecture rilaio. Phiyaba o lecture rima bai Tiprasa rok sukhi da ma tong, abo lukurok norok kaham khe uansugwi naidi. Phiyaba tini chini Tiprasa rok tini waisaya omo hai khe satokjak tongmani, tini waisaya tini mwkhwtwng phaljak, phalijakya khai tongmani. Phiyaba o politics thwngwi tongnai neta kotor kotor rok tini bahai khe chup wngwi tonglai. Thaisa phano kok tini khe sarakya. Thaisa phano tini a borok rokno thangwi tini thamogwi maya, ha, sikiri sokro khlai maya. Phiyaba chwng nukha, chwng nukha, abo ang Tipra Mothano kotor ba Tipra Mothano hamjago hwnwi samani kok ya. Phiyaba khoroksa MDC, MDC borom gwnang Suraj Debbarma, bo sak baithang thangwi a Nondon Nogoro je Tiprasa rok mwkhwtwng phalijakya wngwi NCC rok bai je omo hai khlaijak tongmani a thaio thangwi chini borom gwnang Suraj Debbarma bo sak baithangno thangwi bo a jagao rak dama khe kok saimani chwng nukha. Sudu public no simi ya, bo oro aro o jara police prosason tongnai, jara thanani je OC ba jara kotor, bono bo thangwi rak dama khlaiwi kulmani, kok kwrak samani, o khorang hai khe ba o mangpili rokno simi no tini nugwi mano. Rangchakni takhuk tai bukhuk. Hinkhe obono tini naio chini public rok, obono naio tini parani jonogon rok. Norokno vote riwi rikha, vote sankha hinkhe norokno riwi rikha, phiyaba jokhon tei public rok kosto, kosto o kwlai phuru, ha, twi manwngya wngwi tong phuru, nukhungo current chingya wng tong phuru, phiyaba nwng biyang kwmai thang o vote sanai. Nono to vote no riwi rikhe, phiyaba o jorao khe nwng biyang kwmai thang. Obono kaisa public rokni demand, public rokni mana muchungmani. Ha, aboni bagwino tini belai kheno kha yogo ba kha sao. Jara a vote sonai, sorry, vote sanai, a borok kotor rok, omo hai jorao khe chup, omo hai jorao khe siring sorok, siyal hai bolong kutugo habu. Aboni bagwino belai kheno chini Tiprasa rok tini jaga jaga o tini rwkhlaijago, jaga jaga o ha sekjago, jaga jaga o rubber bagan tamphai rijago, jaga jaga cycle rok pump sarogwi rohorjago. Tamoni bagwi hinkhe chini Tiprasa rokni bisingo jara sinai nungnai, jara kuchuk sakao, kuchuk level o achugwi tongnai ba himwi tongnai, borok se tini chup. siyal hai wngwi tongo hwnkhe, hakor bisingo habwi tongo hwnkhe, bahai khe le ayang nani phainai tokha kosomni bwsarok tini nono ano kiri sinai de, ha? Borok kiri sinai de, phiyaba oboni bagwino tini kiriya, omo hai khe Tiprasarokno tini khlaiwi tongwi mano. Oboni bagwino tini Tiprasarok aswk dini romwi tini satokjagwi, thwngjagwi, sekjagwi, bibino khlaijagwi tini Tiprasarok omo hai khe bukilaiwi ma tongo, buini bosongni bororok bai tini sak nangjakya, khuk nangjakya, tini yakung tolao tini khiklai tonijago. Tamni bagwi hinkhe baksa baksa sinai nungnai bororok chini Tiprasarokni bisingo jara borok kotorrok, borok tini Tiprasarok dukho do man tong ba dukho man phuru phano tini khorang tisayani bagwi, logi riyani bagwi thangwi, thangwi omorokno jotesto mane inquiring khaiyani bagwi tini buini bosongni borok bo amswkno kiriya, amswkno bagurum barwi tini nono ano tini kasung kraiwi tini thwngwi tongwi mano. Hinkhe aswk sawino rangchakni takhuk tei bukhuk, tinini kok kisisa norokni bagwi twiwi phaimani ang orono sachukha. O kok satani o chaya chuya norokni thani o sajakmanok tongkha hinkhe ang jotonono nakar sano. Haino hai tei waisa jora kaham bo norok bai malai phinai. Jotonono hambai.